We are moving to nyt aga läheme edasi next, järgmise teema juurde. See on teema, millest selle konverentsi idee tuli, andestuse teema. Kui me seda edasi arendasime, siis tuli siia pealkirja sisse ka metanoia, sest ilma metanoiata ei ole ka andestus võimalik. Eile me rääkisime palju andestusest, täna võib-olla veidi vähem, aga nüüd tahaksin kutsuda lavale järgmise esineja Marina Cantacuzino. Ta räägib siin esitluses veidi ka ise endast, aga ütleksin sissejuhatuseks, et ta on ajakirjanik, kelle artiklid on ilmunud The Guardianis, Huffington Postis, mitmetes teistes väljaannetes, nii ajakirjades kui ajalehtedes. Ja see, millest ta täna räägib, puudutab andestuse projekti, The Forgiveness Project, mille ta algatas Ühendkuningriigis. See oli vastuseks globaalsetele konfliktidele, mis said alguse Lähis-Idas 2003. aastal. Ta hakkas koguma lugusid, pilte inimestest, kes olid kogenud vägivalda, tragöödiaid, ebaõiglust ja kes otsisid lepitust, mitte kättemaksu. Ja sellest sai alguse see näitus, mille nimeks on The F Word, see F sõna, Forgiveness Word, kus räägitakse erinevatest lugudest inimestelt, kes on õudustega kokku puutunud ja kuidas nad on sellega toime tulnud. Palun. Thank you, Irina. Aitäh, Irina. Elavate kohustus on tervendada surnuid. Need sõnad ütles Alexandra Asseili, kes on Liibanoni uuringute keskuse direktor ning andestuse aia algataja Liibanonis. Asseili on kirjutanud väga palju sellest, kuidas konflikt on korduva iseloomuga, kuidas teadlikud ja ebateadlikud vimmad kantakse üle põlvkonnalt põlvkonnale. See on just kui selline side esiisade koormaga ja sellised vimmad, lood vimmast kantakse edasi vanevanematelt lastele. Ja nendest on võimalik üle saada ainult kaastunde ning andestuse kaudu. Minu meelest on see väga tugev argument ja väga ilus näide andestuse väest selleks, et edasi saaks liikuda, selleks, et uue lehekülje saaks pöörata, kui miski muu ei aita. Kui algsed süüdlased on juba kaua surnud ja kui õiguse mõistmine enam võimalik ei ole, siis on halastus ja andestus ainus strateegia, mis aitab meil vältida seda, et vanad haavad püsima jääks põlvkondade kaupa. Ja veel üks mees, kes oli mulle suureks inspiratsiooniallikaks, oli Duncan Morrow, kes on poliitika õppejõud, politoloogia õppejõud Ulsteri ülikoolis. Ta ütles, et vastanduvate jõudude konfliktis sõltub õiglus autoriteedi olemasolust, keda nähtaks õiglasena. Ja kui sellist autoriteeti pole või kui vastanduvad gruppid on eriarvamusel sellest, kes on ohver ja kes on süüdlane, siis kes saab õiglust jalule seada. Ja sellepärast räägib Morrow võimatust, aga samal ajal hädavajalikust vajadusest andestada konfliktides, kus tõele ja faktidele ei ole tihti peale juurdepääsu.
Nii et see võimatu, aga samal ajal hädavajalik vajadus andestada, see on paradoks. Ja minu jaoks võtab see kokku selle kõige huvitavama, mõistatuslikuma, segadustekitavama ja vastuolulisema mõiste, milleks on andestus. Nii et ma tahaksin täna rääkida lugude tervendavast jõust. Aga kõigepealt tahaksin rääkida paar sõna andestuse projekti kohta. See on heategevuslik organisatsioon. Kõik sai alguse 2003. Ma olin vabakutseline ajakirjanik, elasin Londonis ja selle aasta märtsis ilmus 12-aastase Ali Abbasi foto, kes vaatas traumeeritud silmadega kõikide ajalehtede lehekülgedelt vastu. Ta oli kaotanud oma käed ja kogu oma pere, kui USA rakett tabas tema maja. Ja ütlen juba kohe ära, et ma olin selle vallutuse vastu juba toll ajal, sest minu meelest, mida kui inimesi rünnata, siis nad grupeeruvad uuesti ja tõusevad uuesti esile veel tugevama ja vastupidavamana. Aga see sundis see pilt mind otsima teisigi lugusid kogu maailmast, mis rõhutaksid empaatiat ja andestust, mis rõhuksid rahumeelsetele lahendustele. Ja see oli minu eraettevõtmine, tegin seda koos ühe kolleegiga fotograafina. Ja seda projekti täitis suuresti viha, aga mina tahtsin näidata, et kättemaks ei ole lahendus. Ja ma kogusin selle esimese aastaga 26 erinevat lugu. Nendest saigi see F-word näitus, mis 2004. aastal Londonis toimus. See F-word, sellel on ka muidugi teine konnotatsioon ingliskeel kõnelejate jaoks, kuid see F-sõna on vägagi vastandav, vastuoluline sõna. See lõhestab ühiskonda nagu giljotiinina, need, kes on selle sellise lähenemise vastu ja need, kes on selle poolt. Ja et seal on erinevad lood ohvritelt, kuid ka süüdlastelt või nende tegude toimepanejatelt, kes siis meelt muutsid ning asusid rahu meelsete lahenduste otsingule. Sellele näitusele oli väga suur rahvusvaheline huvi. Inimesed tahtsid ise kasutada sellist lähenemist enda konflikti lahendamise projektides. Ja me nägime, et kogu ühiskonda tegelikult iseloomustas vajadus leida midagi humaanset sellises maailmas, mida täidab viha. Nii et me oleme selle projekti alla koondanud erinevaid lugusid inimestelt ja kogukondadelt, kes on oma elud uuesti üles ehitanud, üle saanud traumast ja valust. Me oleme sellest ülejäänud aja jooksul väga palju erinevaid lugusid veel lisanud ja seda näitust on näidatud näiteks Minneapolises, Ameerikas, ostutänaval Sydneys, Inglismaal ühes haiglas, erinevates haridusasutustes, Brüsselis Euroopa Liidu institutsioonide juures, kui mälestati 100 aasta möödumist esimesest maailmasõjast ja samuti Keenias näitasime seda näitust ja oleme loonud ka internetis õppematerjalid, mida õpetajad saavad koolides kasutada. Oleme iga aasta loengu algatanud. Esimese nendest andis biskop Desmond Tutu ja oleme ka raamatuid kirjastanud, erinevaid esseesid avaldanud ja meil on ka vanglatele suunatud projekt Restore, mis on suunatud nii ohvritele kui kurjategijatele, et aidata kurjategijatel muuta
oma elusid. Kui Google'isse sisendada sõna forgiveness, andestus, siis need on need pildid, mis ilmuvad ekraanile. Minu jaoks ükski nendest ei iseloomusta kuidagi seda tegelikku olemust, milles andestuse tegelikku olemust, et see oleks just kui midagi maagilist, müstilist, religioosset, kuid see võib olla ka midagi väga keerulist, segast. I don't want to express forgiveness, it's just for the moral. Me tahtsime vältida seda, et andestust võetaks kui midagi, mis on mõeldud ainult vaimselt tugevatele, moraalselt ülimuslikele inimestele. Et kui seda mõista kuidagi kohustusena, siis sellest sünnib türannia. Üks inimene, kelle õde mõrvati Burundis terrori rünnakus on kritiseerinud seda andestuse retoorikat Burundis, öeldes, et see on takistanud süüdlastele üldse kohtu ette jõuda ning vastutust kanda oma tegude eest. Tihti peale kõik saab alguse vihast ja kurvastusest ja see ei võimalda inimestel edasi liikuda. See võib olla ka midagi pragmaatilist, see võib arvestada ühishuvi, kuid see võib olla ka teatud enese tervendamise vorm. Nii et seal on väga erinevaid nägusid. Et ma räägiksin sellest pigem tegusõnana kui nimisõnanast, see on pidevas muutumises ja väga erinevate tahkudega. Ma tead inimesi, kes kirjeldavad ennast kui andestavad inimesed, kuid nende teod annavad märku hoopis millestki muust. Või inimesed, kes ütlevad, et nad ei suuda andestada, kunagi ei andesta, nad käituvad täielikult andestaval viisil. Nii et minu jaoks tähendab andestamine teatud sisekonflikti lahendamist, nende asjadega leppimist, mida me ei saa muuta, või nende inimestega leppimist, keda me ei saa muuta. Ja sõpruses või intiim suhetes tähendab see oma ootustest loobumist, et inimesed peaksid mingil viisil käituma. Ja me tegelikult ei räägi mitte kellelegi andestamisest, vaid kogu inimkonnale andestamisest, kui tegemist on eriti julmade kuritegudega. Inimkonnale tema ekslikus andestamisest räägime me seal siin kohal. Ameerika luuletaja Longfellow kirjutas, kui saaksime oma vaenlaste salajasi lugusid lugeda, leiaksime me iga inimese elus kurbust ja kannatust, mis muudaks iga vaenulikkuse relvituks. Aga minu lemmik definitsioon andestamisele on, et andestus on nagu see lõhn, mida kannike levitab kontsale, mis ta purustas. See näitab siin seda, et valu on see motivaator, mis aitab andestada ja see on segane ja raske. Aga lõpuks levitab see just kui tervendavad balsamit. Nii et tõepoolest neid tähendusväljad on väga erinevad. See illustratsioon pärineb väikesest raamatukesest, mis räägib andestuse psühholoogiast. Ja see on see mõttelaad andestuse puhul on ka nakkav. Siin on kaks vastanduvat seisukohta. Me oleme väga palju kuulnud kahetsuse kohta, kuid on väga palju neid, kes leiavad, et andestus on just kui lepinguline suhe kannatanu ning süüdlase vahel, et siin on teatud lepingulised suhted andestuse puhul. Või siis need, kes leiavad, et andestus on enese tervendamisega seotud ja sellel ei ole teistega midagi tegemist. Et kui teie tervenemine sõltub teiste süümepiinadel ja vabandusel, siis te annate võimu jällegi tagasi selle inimese kätte. Isegi üks naine, Eva Koor, kes jäi ellu Auschwitzis,
ütleb oma kriitikutele, et ta lõpuks õnnestus oma tagakiusajatele, natsidele andestada, mitte sellepärast, et nemad seda vääriksid, vaid sellepärast, et mina ise seda väärin. Nii et see on kaastune enda vastu ja see aitas tal viha koormast vabaneda. Nii et me võime mõelda, millised on reaktsioonid haiget saamisele. Üks viis selle nägemiseks on see, et me peaksime püüdma valu vähendada. Me isegi on uuringuid selle kohta, et andestava iseloomul on positiivne mõju ka inimese tervisele, isegi eluiga pikendav mõju on tal. Aga kuidas siis reageerida valule ja kannatustele? Maria Angelou, ta ütleb, ei ole suuremat agooniat kui see, et kanda rääkimata lugu enda sees. Et jah, alguses võib vaikus inimest aidata, aitab tal endasse tõmbuda, kuid pikas perspektiivis hakkab see inimest närima, inimene peab abi otsima uimastitest, ravimitest või siis saab ta valida kaastunde tee. Ja siin on väga palju näiteid ka meie projektis. Inimesed on otsustanud selle teise tee valida. Nad on liikunud kaugemale kättemaksu fantaasiatest ja enesehaletsusest ja see narratiivi muutus loob teatud ühtse inimsuse konteksti, aga alati ei ole andestus ka õige. Näiteks tuli see konflikti keskel, kas rahvaste või perekondade vahel, sest sel hetkel inimesed lihtsalt keskenduvad ellujäämisele ja võitmisele. Ja selles faasis ei ole andestus võimalik, see on tegelikult alati see, mis leiab aset pärast konflikti. See on pilt, mille joonistas üks vangidest, kes osaleb meie projektis. Ja siin on öeldud, igal lool on kaks külge, kaks tahku, ära kunagi hinda raamatud kaante järgi. Ma leian, et see on väga kõnekas pilt arvestades konteksti. Ja et ma arvan, et kõige olulisem on see, et inimesed suudaksid hakata teistmoodi mõtlema, et nende kujutlusvõime erinevate lugude vahel ellu ärkaks. Ja seetõttu lugudega kokku puutumine, lugudega sellistest inimestest, kes on meist on väga erinevad, kellega me muidu ei puutuks kokku, see aitab meil empaatiat kasvatada, sest see esitab väljakutse meie ootustele ja loodetavasti see suurendab sallivust. Saksa luuletaja Rainer Maria Rilke ütles, ma elan oma elu laienevates ringides, mis ulatuvad kõikjale maailmas. Nii et lugude jutustamine on väga tähtis töövahend, tean seda ka oma ajakirjaniku tööst. See aitab lepitada ka vaenulike kogukondi, sest see aitab vastand poolel olevatel inimestel mõista seda, et valu on valu, ükskõik kummal pool sa ka ei ole. Näiteks lapse kaotamise valu on universaalne valu ja see sai alguseks ka Iisraeli Palestiina vanemate ühendusele, vanemate ring. Aga sellised lood võivad samas ka õhutada eelarvamusi, eriti just meie digitaalsel ajastul tundub, et see kõik on veel võimendatud. Ruandas Kigali memoriaalis keegi hoiatas mind, et kõige kriitilisema tähtsuse jaoks selle riigi tuleviku jaoks on see, kas inimesed
otsustavad oma lugusid jagada või mitte. Nii et seda peab kindlasti tegema viisil, mis aitaks kaasa tervenemisele. Umla Kobodo Madikizela, kes on Lõuna-Aafrika psühholoog, kirjutas raamatu öösel suuri inimene, on siin väga heaks näiteks ja ta ütleb, kui mälestust hoitakse või mäletamist hoitakse elus selleks, et vana vihkamist elu hoida, vana vimma elus hoida, siis saab see lõppeda ainult kättemaksus. Aga kui mälestust hoitakse elus selleks, et vihatundest üle saada, siis tähendab mäletamine tervendamist. Nii nagu luuletaja Ben Okri on öelnud, lood on väärtuste salareservaarid, muuda lugusid, mille järgi üksikisikud ja rahvad elavad ja sellega muudad sa neid endid. Ja just seetõttu mina otsustasin töötada just tervendavate, taastavate lugudega. Selliste lugudega, mis taas inimlikustavad inimesi ja sellised taastavad narratiivid näitavad, kuidas perekonnad lepivad pärast konflikte ja kuidas inimesed suudavad purustatud südant tervendada. Ja meie tänapäeva polariseeritud poliitika kontekstis sellised tervendavad narratiivid on häda vajalikuks vastumürgiks valitsevatele viha lugudele ja eraldatuse lugudele. Ja lõpetuseks näitaksin seda, millised on need neli põhi koostisosa andestamise puhul. Kõigepealt uudishimu. Uudishimu on keskse tähtsusega, sest see tähendab uudishimuliku mõtte, laadi, mõtleb. Me suudame seda tähelepanu keset endalt teistele nihutada. Ja teiseks tahaksin näidata ka inimesi, kellega ma koostööd teen oma projektis ja kelle lugusid me levitame. Linda Peel, kes siin pildil on keskel, ta kaotas oma tütre Amy 93. aastal. Amy oli Fulbrighti teadlane, kes töötas Lõuna-Aafrikas ja ta pussitati surnuks Kaplinnas. 98. aastal neli noort mõisteti selle mõrva eest ka vanglasse ja siis nad said amnestia pärast kui 4-aastast vangistust. Ja kohtuistungil Peter Peel, Amy isa, pöördus kohtu poole ja kohtus saalis istusid nii süüdlased kui ka nende perekonnaliikmed ja ütles, et me oleme siin selleks, et lepitada inimelusid, millelt on võetud võimalus dialoogiks. Ja hiljem läksid nad veelgi kaugele, nad otsustasid, et nad tahtsid kohtuda mõrvaritega. Linda ütles, me tahtsime nendega kohtuda. Me ei tahtnud neid süüdistada, vaid mõista. Ja kaks meest, nendest mõrvaritest nüüd töötavad Amy Peeli fondi heaks Lõuna-Afrika vabariigis. See kõik sai alguse just uudishimust. Need vanemad ei saanud aru, mis viis need noored mustanahalised mehed selleni, et nad nägid ühe noore heledanahalise naise elu nii väärtusetuna. Nüüd aga vaatenurk, suurema, laiema vaatenurga arendamine, et me oleksime paindlikumad ja püüaksime teisi mõista. See on Jill Hicks, kes pidi hakkama asju teistmoodi vaatama, kui pärast 7. juulit Londoni metroost seisis enesetapu terroristi kõrval ja ta kaotas selles rünnakus oma jalad. Ja pärast seda on temast saanud tõrges rahuaktivist, nagu ta end ise nimetab. Tõrges sellepärast, et ta kunagi ei valinud seda positsiooni ega ei soovinud seda, aga
Ta tõotas endale, et kui ta ellu jääb, siis peab vägivald lõppema. Ja muidugi ei saada kunagi aru, miks see noormees, kes tema kõrval seisis ja ennast õhkulasi, miks ta teda niivõrd vihkas, kuid vähemalt on ta püüdnud saavutada inimlikumat vaatenurka. Ja ta ütleb, et ma ei oleks kunagi ette suutnud kujutada, et 19-aastane enesetaputerrorist võiks mulle midagi õpetada elus. Ta õpetas mulle midagi, mida te arvate, et mitte keegi ei tea. Empaatia on kolmas koostisosa. See tähendab seda, et me suudame end kellegi teise nahka kujutleda. Ükskõik, kui räpane see nahka ei oleks. Siin kaotas naine oma 14-aastase poja ja see tappja mõrvar mõisteti vanglasse ja väga pika aega Grace tundis ainult meeleheidet ja viha, aga ühel päeval ta otsustas, et ta peab selle Elijahga tappega kohtuma ja see kohtumine leidis ka aset vanglas väga süngetes tingimustes ja vangla kaplan ütles, et see kohtumine oleks peaaegu ära jäänud, sest Elijah oli kogu eelneva öö nutnud, aga siis ta küsis tema käest, miks ta seda tegi ja ta ütles, et David, selle naise poeg, käis teises koolis, kellega oli rivaalitsemine ja ta ütles, et tal juhtus nuga taskus olema. Ta ütles, et ta nutis esimest korda võõra nähes ja Grace ütles, kui ma taastusin, siis ma ütlesin Elijahle, et ma ei nuta Davidi pärast, vaid ma nutan sinu pärast. Mida oled sa oma eluga teinud? Ja viimane element on tähenduse loomine. Inimesed suudavad võib-olla mitte alati traumat mõista ja valu mõista, aga nad suudavad sellega midagi ette võtta, mis on kasulik neile endile ja teistele. See on Bassin Aramin ja tema lugu iseloomustab empaatiat, perspektiivi muutmist, uudishimu ja ka tähenduse leidmist. Ta on endine vabadusvõitleja Palestiina lääne rannikult, Jordani jõe läänekaldalt. Ta püüdis Iisraeli militaarkonvoi õhku lasta granaadiga. See tal ei õnnestunud ja 8 aastaks mõisteti ta siiski vanglasse. Kui ta nägi seda, mis selles konfliktis, mida see tähendab ka israellaste järgi, ta muutis meelt ning ta algatas organisatsiooni Competence for Peace, mis ühendab mõlema osapoole esindajaid. Ja ta ütleb, et ta ennem vihkas Iisraelesi, kuid selles projektis kaasalöömise kaudu on tal võimalik ka sellest vihast üle saada, isegi pärast militaarrünnakut, milles sai surma tema enda tütar, tema kooli lähedal, ütleb ta, et ta ei vihka Iisraelesi. Ja ta ütleb, et minu jaoks ei olnud tagasi pöördumist vägivallatusest. See oli ainult üks Iisraeli sõdur, kes minu tütart tulistas, aga 100 endist Iisraeli sõdurit, kes ehitasid ja rajasid tema nimelise aia selles koolis, kus ta mõrvati. Nii et nendel lugudel on väga tugev mõju inimestele ja seetõttu ma jagan seda ka oma esitluste lõpus. Kuid ma tuleksin alguse juurde tagasi, et elavate kohustus on tervendada surnuid. Roger Woolga on psühhoanalüütik, kes on selle tsitaadi autoriks. Elavate kohustuseks on surnuid tervendada, muidu nende lõpetamata teod muunduvad meie hirmudeks, foobiateks ja haigusteks. Nii et vastutus on meil.
Aitäh! Thank you. Thank you, Marina. Aitäh, Marina. We have a little bit of time for meil on veidi aega küsimuste esitamiseks enne järgmist ettekannet. Kas on küsimusi? Здравствуйте, спасибо. Скажите, пожалуйста. Спасибо вам большое. Мне созрел вопрос. Скажите, пожалуйста. Вот такие вопросы. Всегда ли прощение пострадавшей стороны kas kannatanu andestamine alati peegeldub või kajastub üldse süüdlase südames ja need õnnestunud käsitlused, kas need on reegli, see on reegliks, mis leiab aset kõigiga või on ka teistsuguseid lahendeid, kus süüdlase kurjategija hing ei võta seda vastu, jääb kurdiks andestusele. Aitäh, sain aru küll küsimusest. Need lood on kõik väga erinevad ja ma tahtsingi välja tuua erinevaid lugusid. Ma ei tahtnud näidata inimestele, et on ainult üks tee või et kõik lõpeb siin maagilise andestuse punktis. Jah, tõepoolest, ka meie lugudes on näha, et mõnikord süüdlased ei taha kuulda midagi ohvri. Seisukohast ei ole vastust sellele andestusele ja mõnikord on tegemist ka juhtumitega, kus süüdlane siiski saab tervenduse läbi selle kaastunde ja andestuse, sest see muudab nad relvituks ja paneb nad maailma teistmoodi nägema. Ja see ei muuda mitte ainult andestajat, vaid ka inimest, kellele andestatakse. More questions, küsimused? Can I ask quickly? Ka minu poolt üks väike küsimus. Need lood, mida te näiteks tõite väga tihti kuritegude toimepanijad, neid karistatakse, nad kannavad karistust oma tegude eest. Ja selles olukorras ohver annab andeks ja nad saavad oma vahel suhelda. Aga olukorras, kus teo toimepanijat ei ole kohal, kus ta ei saa karistust, siin kohal on ju õigustatud ootus sellele, et süüdlane siiski saaks karistuse. Kas kuidagi see aspekt samuti peegeldub teie lugudes? Ja on väga palju lugusid, kus ei ole mingit lepitust, mingit vastust, mingit dialoogi, mingit süütunnet, mingit vabandust. Ja inimene tunneb, et andestus või see kaastunne tervenduseks siiski on parim. Inimene, kes andestab, tunneb, et ta peab selle valiku tegema. See on parim valik talle endale, tema lähedastele ja kogu ühiskonnale. Võib-olla ma jah, veidi kärpisin kõiki neid erinevaid näiteid, mis meil on. Meil on tegelikult üle 200 intervjuu ja loo kogutud. If there are no questions, let's thank Marina. Aitäh, Marina.